Azul fell-awen, Tiqbayliyin, Iqbayliyen s umata. Donc, ḥṣiɣ d akken tuget seg-neɣ, neɣ tuget seg-wen, tettum akk atmaten-nneɣ d yessetmaten-nneɣ i yellan di lḥebs n tmerrest tazzayrit ass-agi. Ass-agi ad d-nini d akken aql-aɣ ar tama-nsen, ar tama n twaculin d agla-nsen, acku neḥṣa d akken lbaṭel yettɛeddin fell-asen iɛedda tilas, ur yesɛi ara tilisa. Donc, ad d-nini d akken atmaten-nneɣ d yessetmaten-nneɣ i yellan di leḥbas, d imḥaddan n tmurt taqbaylit, d imḥaddan n uɣref aqbayli, d imdanen yettnaɣen ɣef izerfan n myal yiwen seg-neɣ, n myal yiwet seg-wen. Donc, ilaq ad nbedd ar tama-nsen, werǧin ad ten-neǧǧ. Tamurt taqbaylit, am ass-a, ad d-tufrar gar leǧnas, am ass-a, annay n tmurt taqbaylit ad yeflali. Donc, ssarameɣ tilelli i myal yiwet, i myal yiwen deg watmaten-nneɣ ass-agi yellan di leḥbas. U tanemmirt-nwen. Ma sɛiɣ kra n wawal ad t-id-rnuɣ. Tilelli i imeḥbas. Tilelli i imeḥbas. Ddinaɣ tabɣest i imawlan imeḥbas, tabɣest i imawlan imeḥbas, Larebɛa n At Iraten, des condamnés à mort. Ur ten-neqqen ara, ḥaca tifɣin ara d-ffɣen. Wamma ass-a taqbaylit ad tuɣal d timunent. Tamurt taqbaylit ad tuɣal d timunent, wa tqeɛɛed, wa nemyeɛqal. D uleqrar ad yali wass. Libre et indépendant. Tilelli i imeḥbas, timunent i teqbaylit.